Saranang gacchami.
saranang ganyan sangho me saranang varam utena satchavajena sodite hotu sabala karunika natho vataya sarvabhaminam ore tva parami samba pato sambodhi muttaman etena satchavajena mahotu sarvabhanuva mahakarunika natho vataya sarvabhaminam ore tva parami samba pato sambodhi muttaman etena satchavajena mahotu sarvabhanuva mahakarunika sukhaya sarvabhaminam ore tva parami samba pato sambodhi muttaman etena satchavajena mahotu sarvabhanuva. Page 64. Ekam samyanam bhagava gaya vihari gaya sise sahin bhikkhu sahasena tatrako bhagava bhikkhu amantesi sambham bhikkhave aritam kincha bhikkhave sambham aritam chakun bhikkhave aritam rupa aritam chakku viññānam aritam chakku sampasso aritam yamvidam chakku sampassa paccaya vajjati vedaitam sukham va dukkam sukham va tambi aritam kena aritam aritam ragagina dosagina mohagina aritam jatiya jara maranena sokehi paridevehi dukkehi domanasehi upayasehi aritam devadami sotam aritam sada aritam sota viññānam aritam sota sampasso aritam yampidam sota sampassa paccaya vajjati vedaitam sukham va dukkam sukham va tampi aritam kena aritam aritam ragagina dosagina mohagina aritam jatiya jara maranena sokehi paridevehi dukkehi domanasehi upayasehi aritam devadami kanang aritam gandha aritam kana viññānam aritam kana sampasso aritam yampidam kana sampassa paccaya vajjati vedaitam sukham va dukkam sukham va tampi aritam kena aritam aritam ragagina dosagina mohagina aritam jatiya jara maranena sokehi paridevehi dukkehi domanasehi upayasehi aritam devadami juna aritam rasa aritam juna viññānam aritam juna sampasso aritam yampidam juna sampassa paccaya vajjati vedaitam sukham va dukkam sukham va tampi aritam kena aritam aritam ragagina dosagina mohagina aritam jatiya jara maranena sokehi paridevehi dukkehi domanasehi upayasehi aritam devadami kayo arito uttama aritam kayo viññānam aritam kaya sampasso aritam yampidam kaya sampassa paccaya vajjati vedaitam sukham va dukkam sukham va tampi aritam kena aritam aritam ragagina dosagina mohagina aritam jatiya jara maranena sokehi paridevehi dukkehi domanasehi upayasehi aritam devadami mano arito dhamma aritam mano viññānam aritam mano sampasso aritam yampidam mano sampassa paccaya vajjati vedaitam sukham va dukkam sukham va tampi aritam kena aritam aritam ragagina dosagina mohagina aritam jatiya jara maranena sokehi paridevehi dukkehi domanasehi upayasehi aritam devadami evam sambhikkhave sutavare savako chakusmin vinibhyati
Rupe supini vidati, Chakku vinyane bini vidati, Chakku sampase bini vidati, Yam vidam chakku sampasa pachaya pajati vedatam, Sukham va dukama sukham va, Tasmin bini vidati, So tasmin bini vidati, Sade supini vidati, Sota vinyane bini vidati, Sota sampase bini vidati, Yavidam sota sampasa pachaya pajati vedatam, Sukham va dukama sukham va, Tasmin bini vidati, Ganasmin bini vidati, Gande supini vidati, Gana vinyane bini vidati, Gana sampase bini vidati, Yavidam gana sampasa pachaya pajati vedatam, Sukham va dukama sukham va, Tasmin bini vidati, Juhaya bini vidati, Rase supini vidati, Juha vinyane bini vidati, Juha sampase bini vidati, Yavidam Juha sampasa pachaya pajati vedatam, Sukham va dukama sukham va, Tasmin bini vidati, Gayasmin bini vidati, Otambe supini vidati, Gaya vinyane bini vidati, Gaya sampase bini vidati, Yavidam Gaya sampasa pachaya pajati vedatam, Sukham va dukama sukham va, Tasmin bini vidati, Manasmin bini vidati, Name supini vidati, Mano vinyane bini vidati, Mano sampase bini vidati, Yavidam mano sampasa pachaya pajati vedatam, Sukham va dukama sukham va, Tasmin bini vidati, Nibbidam virajati, Viraga vimuchyate, Vimutasmin vimutamiti yanam hoti, Hina jati, Usitam brahmacharyam, Katam karaniyam, Na parami tathayati bhajanati te, Idam avocham bhagava, Atamanate bhikkhu bhagavato bhasitam avinandum, Imasmin chapana vaya karanasmin banyamaya, Tassa bhikkhu sasasanupadaya, Asavai chitani vimuchin surti. Page 23, now substitute. Ayam omekaya, this body of mine, Udam Varatala, from the souls of the Vedana, Adhoke Samataka, from the crown of the head on down, Tacha Pariyanto, surrounded by skin, Puro Nanapakara Suchino, filled with all sorts of unclean things, Ati Masmin Kaye, in this body there is, Kesa, hair of the head, Loma, hair of the body, Naka, nails, Danta, teeth, Tacho, skin, Mansang, flesh, Naharu, tendons, Ati, bones, Ati, minjam, bone marrow, Wakam, spleen, Adiyam, heart, Yakanan, liver, Kilo, Wakam, membranes, Vihakan, kidneys, Pahasan, lungs, Antan, large intestines, Antangunan, small intestines, Urayam, gorge, Karisam, feces, Matake, Matalungan, brain, Pitam, gall, Simham, phlegm, Pumbo, lymph, Lohitam, blood, Sedo, sweat, Medo, fat, Asu, tears, Wasa, oil, Kalo, saliva, Singhanika, mucus, Lasika, oil in the joints, Mutam, urine, Ewamayam, Mekayo, such is this body of mine, Udam Padatala, from the soles of the feet on up, Adhoke Samataka, from the crown of the head on down, Tacha Pariyanto, surrounded by skin, Puro Nanapakara Suchino, filled with all sorts of unclean things. I am subject to aging. Aging is unavoidable. Vyadi namohi vyadi anatito.
I am subject to illness. Illness is unavoidable. Marananamoni marananatito. I am subject to death. Death is unavoidable. Sabbehi me piyehi manabehi nanam bhavo vinam bhavo. I will grow different, separate from all that is dear and appealing to me. Kamma sakongi kamma dayado kamma yoni kamma bandhu kamma patisarano. I am the owner of my actions, heir to my actions, born of my actions, related through my actions, and live dependent on my actions. Yankamam karisami kalyanam va papakam va tasadayadam bhavisami. Whatever I do, for good or for evil, to that will I fall heir. Evam amehi abhinam pachave kitavan. We should often reflect on this. Page 33, the Uposatha. Aham sukito homi. May I be happy. Nidhiko homi. May I be free from stress and pain. Avero homi. May I be free from animosity. Abhyapajo homi. May I be free from oppression. Anigo homi. May I be free from trouble. Sukhi atanam pariharami. May I look after myself with ease. Sabbe satta sukhita huntu. May all living beings be happy. Sabbe satta awera huntu. May all living beings be free from animosity. Sabbe satta abhyapaja huntu. May all living beings be free from oppression. Sabbe satta anika huntu. May all living beings be free from trouble. Sabbe satta sukhi atanam pariharantu. May all living beings look after themselves with ease. Sabbe satta sammadukha pamuchantu. May all living beings be free from all stress and pain. Sabbe satta lanta sampatito ma vigachantu. May all living beings not be deprived of the good fortune they have attained. Sabbe satta kamma saka kamma dayada kamma yoni kamma bandhu kamma patisarana. All living beings are the owners of their actions, heir to their actions, born of their actions, related through their actions, and live dependent on their actions. Yangamam karisanti kalyanam va papakam va tasadayada bhavisanti. Whatever they do, for good or for evil, to that will they fall heir. Avera sukhajiwino. May all beings live happily, always free from animosity. Katam punya phalam maham sambe bhagi bhavantu te. May all share in the blessings springing from the good I have done. May there be every good blessing. Rakantu sambadevata. May all the devas protect you. Sambha buddhanubhavena. Through the power of all the Buddhas. Soti hontu nirantaram. May you forever be well. Otu sambhang sumangalam. May there be every good blessing. Rakantu sambadevata. May all the devas protect you. Sambha dhammanubhavena. Through the power of all the Dhamma. Soti hontu nirantaram. May you forever be well. Otu sambhang sumangalam. May there be every good blessing. Rakantu sambadevata. May all the devas protect you. Sambha sanghanubhavena. Through the power of all the Sangha.
Soti Hontu Nirantaram. May you forever be well. I read a strange statement the other day. Someone saying that the greatest idea in human history was Darwin's idea of evolution through this struggle of the fittest, struggle for survival. I always thought that the Buddha's Four Noble Truths were the greatest idea. Because they point to something really different. We want to survive, not just for the sake of survival, but for the sake of happiness. You see this in people who sacrifice their lives for the sake of something that they feel is noble, and it makes them happy that they've made that sacrifice. There are also people who don't want to live. They look at life and they see no opportunities for happiness at all. And they don't care about the body at that point. So the mind's greatest drive is for happiness. And we latch onto the body because we think it'll be a good vehicle for happiness. And the Buddha doesn't deny that. After all, he tells you to focus on the breath. He tells you to do walking meditation. You use the body. But the problem is that we have different ideas about the kind of happiness that the body can provide for us. That's what we've got to watch out for. This is where I have to have the contemplation on the 32 parts of the body, reflection on the fact that the body is subject to aging, illness, death. We have to regard it as a tool, and a tool that we can use only for a certain amount of time before it begins to wear out. So we want to make sure that we don't get fascinated with the tool for its own sake. We train the body as part of our training in virtue. In other words, we make sure that we don't use the body to kill or steal or have illicit sex or to lie or to take intoxicants. We use it in our training and concentration as we focus on the breath. And as we focus on the movement of the body as it goes through the day, using the body as our place to be grounded.
And then finally we use it for the sake of discernment. Because it teaches us, if we listen to it, that time takes things away. When we're young and we see the body growing, getting stronger, getting more capable, even though we see old people around us, we tend to think, well, it's only going to go in the direction we want it to, i.e. getting better and better. And then gradually it turns around. Where you once were strong, you become weak. Where you once were healthy, you begin to develop illnesses. And the body that you've known as a body that's alive turns into a body that's no longer alive. And you want to make sure that you're not attached to it. I think I've told you the story about Ajaan going around the, what he called the body shops at Wat Makut in Bangkok, where he taught. He was on a Saturday evening. Saturday would be the day that people would come in the middle of the day to practice meditation with him. So on Saturday evening there were very few people, so he'd go out and get some exercise, walk around. Came back one evening and said, you know, the number of people who die and hang around their bodies is really large. And you wonder what he saw. And would you want to be that kind of person who dies and doesn't have any idea where to go, doesn't have any sense of yourself being apart from the body? So you just hang around. In Thailand, that's one of the reasons they cremate bodies, just to make sure that the spirit doesn't have anything to hang around anymore. But it shows that a lot of people have no sense of any independent part of the mind that doesn't have to depend on the body, any kind of happiness that doesn't have to depend on the body. Even though the Buddha stated many times, the ultimate happiness is something that's totally divorced from the body. And he shows how we use the body in order to get there. It's that fifth contemplation that we chanted just now. I'm the owner of my actions, heir to my actions. Whatever I do for good or for evil, to that will I fall heir. You fall heir to your actions, not to the body. So you want to make sure you use the body and your mind to act in ways that are going to be skillful, that will lead to happiness. This is where happiness lies, in the training of the mind. So this is what you want to make sure survives. The Buddha talks about 5 kinds of loss. There's loss of health, loss of wealth, loss of your relatives, loss of virtue, and loss of right view. As he points out, you can survive perfectly well. Your happiness can survive perfectly well, even when you lose your health, lose your wealth, lose your relatives. But your hopes for true happiness will not survive if you lose your virtue and you lose your right view. So those are the kind of things you want to hold on to. So view the body as something that can be let go, something that you're going to use. But you want to use it in the proper way. And if you're going to struggle for survival, struggle for the survival of your virtue, struggle for the survival of right view. Because you do have the choice. As the Buddha said, if you believe that everything that you're going to experience is shaped by past actions, you're left adrift. You're bewildered and left without a protection. Because you have no guidance in thinking that one course of action would be better than another course of action, or even that you had the right to choose. Just whatever impulse comes into the mind, you just go for it. And in that way your goodness dies. You have to work on the assumption, the working hypothesis that
you do have choices. And your choices are really going to matter. So this is where you focus your attention, on the things that you choose to do and say and think. And particularly to train the mind through meditation. We use the breath as a way of anchoring our attention in the present moment so that we can observe the mind. And we work with the breath, both because it provides us with a comfortable place to stay as we're watching the mind, and because the breath is the part of the body that's most intimately connected with the mind. When greed, aversion, delusion start in the mind, they're reflected in the way you breathe. And as you focus on the breath, you'll see yourself using perceptions to stay with the breath, direct a thought and evaluation to stay with the breath. This sensitizes you to these processes in the mind. There are a lot of Tibetan teachers who say, why focus on the breath? Because at death the breath is going to leave you, and at the moment where you really need your topic of meditation, it's going to abandon you. Well, that would be true if the breath were the only topic of meditation that's used in focusing on the breath. But remember, the Buddha has us focus on ways of breathing that make us sensitive to how the mind fabricates its experience through its perceptions, through its feelings. And even in the way the instructions for breath meditation are given, through the way you talk to yourself. And it's becoming sensitized to these things. It's really going to make a difference. And these are the things you're going to be holding on to. These are the things that are going to be giving you guidance when it comes to the point where you have to let the body go. You learn how to hold perceptions in mind that are going to be useful for keeping the mind focused, to keep it discerning about what can be held on to and what has to be abandoned. And you've learned how to talk to yourself, because at that point lots of different cravings are going to pull the mind in lots of different directions. And you want to remind yourself, okay, the dangerous forms of craving are the ones that deal with sensuality, becoming, non-becoming. In other words, getting fascinated with sensual pleasures, or wanting to take on an identity. You see that you're losing the body and you're afraid, well, I don't have a body, where am I going to be? What's going to become of me? Or sometimes there's so much pain leading up to death, both physical and mental, that you just decide, well, I'd rather be snuffed out and be done with it all. And all those kinds of cravings are going to come into the mind. You have to learn how to talk to yourself so you don't fall for them. Because again, you want your happiness to survive. And these are the things that are going to drag you down. So we're not so much for the survival of the body as we are for the survival of our happiness, the thriving of our happiness. So when we want to take that issue seriously, you would think that people would be serious about their happiness. In other words, that they would be careful and observant and try to be discerning about how they look for happiness. But so few people are. Some whim comes through the mind, and they just follow their whim. Some brief perception strikes their fancy. I had a friend from childhood who encountered some wealthy people when he was young. And he was always struck. He was always attracted to that wealthy lifestyle, even though he never earned enough money to live that way. He tried living that way. Ended up in a lot of debt, just because of this perception that took hold of his mind when he was a child.
This is a case of people looking for happiness, but not really being serious about it. If you're really serious, you try to be systematic. You try to think it through, observe who out there really is happy. And when they describe their happiness, whose explanations make the most sense. You have to say that the best candidates are the Buddha and the Arhats. So this is why we listen to them. This is why we bow down, to open our hearts to their teachings, because we have so many other impulses that pull our desire for happiness in other ways. So get serious about being happy. Be willing to do what is needed. Be willing to sacrifice what has to be sacrificed. And you find that that kind of survival really is worth struggling for, because you're not involved in struggling against other people. You're struggling against your own defilements. And the victory over your defilements is the best kind of victory there is. You're not creating karma with other people. In fact, your victory is going to be good for other people as well.นี่มีนักวิทยาศาสตร์บางคนเขาบอกว่าที่เราอยู่นี่ทุกวันเนี่ยเราต่อสู้เพื่อจะเอาตัวรอดทุกสิ่งทุกอย่างเราคิดไปทำไปเพื่อจะให้ชีวิตของเราอยู่ต่อไปได้ความคิดแบบนี้มันคิดแบบสั้นๆก็เห็นสัตว์ทั้งหลายเขาอยู่กันแบบนั้นแต่ว่าถึงแม้ว่าร่างกายอยู่รอดแต่ถ้าหากว่าความสุขของเราอยู่ไม่รอดก็ไม่อยากอยู่ทำไมและบางท่านก็เห็นว่าบางทีเสียสละชีวิตของเราเพื่อสิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญดีกว่าที่จะอยู่เพื่อจะให้อยู่เฉยแสดงว่านักวิทยาศาสตร์นั้นมันคิดแบบสั้นๆต้องเป็นคนแบบพระพุทธเจ้าที่คิดยาวออกไปว่าเราอยู่เพื่ออะไร เราอยู่เพื่อความสุขทีนี้ถ้าเราอยู่เพื่อความสุขทำไมเราไม่ดูให้ดีว่าความสุขที่น่าต่อสู้เพื่อจะได้ความสุขนั้นเป็นอย่างไรบ้างถ้าเป็นความสุขของแบบโลกเขารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเมื่ออยู่สักชั่วคราวแล้วก็หายไปเราต่อสู้เพื่อเขาบางทีก็ทำกรรมลงไปเราถึงแม้ว่าไม่ได้ทำกรรมอะไรที่ไม่ดีแต่ว่ามันต้องต่อสู้เสร็จแล้วก็ได้รางวัลไม่อยู่มันหายไปคิดแล้วก็น่าสลดสังเวชพระพุทธเจ้าเป็นคนแรกในยุคนี้ที่เห็นว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แต่เป็นสิ่งที่เราทำได้และร่างกายเราที่เรายึดร่างกายว่าเราก็ใช้เป็นเครื่องมือในทางนั้นเรียกว่าได้ประโยชน์จากร่างกายได้ก็ถ้าหากว่าเราเพียงแต่ต่อสู้เพื่อจะให้ร่างกายอยู่ต่อไปมันต้องมีสักวันหนึ่งที่จะต้องตายให้ได้แล้วเราจะทำยังไงถ้าชีวิตของเรามันผูกพันกับร่างกายก็จะเป็นเหมือนวิญญาณที่เฝ้าศพของตัวเองมันน่าเฝ้าตรงไหนศพเนี่ยนะยังเคยเล่าให้ฟัง
ท่านปอเฟื่องสอนกรรมฐานที่กรุงเทพก็สอนอยู่ที่วัดมกุฏจะเป็นวัดที่เขาเผาผีกันเป็นประจำแต่ถึงเป็นวันเสาร์ญาติโยมที่จะมาภาวนากับท่านส่วนมากจะมากลางวันพอตกช่วงเย็นๆแล้วท่านก็มีเวลาว่างท่านก็ออกยืดเส้นยืดสายเดินไปนู่นเดินไปนี่ในวัดผ่านที่ท่านเรียกว่าร้านศพที่เขาเรียกว่าศาลาตั้งศพอยู่ขึ้นมานั้นกลับมาจากที่ท่านเดินไปเพราะท่านบอกว่าไอ้คนที่ตายแล้วยังเฝ้าศพกันตัวเองมันมากต่อมากนะท่านคงจะเห็นอะไรของท่านแต่คุณคิดดูสิสภาพเป็นแล้วมันจะเป็นยังไงเราติดอยู่ในร่างกายไม่รู้จะหนีไปไหนถ้ามีความคิดว่าถ้าหนีจากร่างกายเราจะไม่อยู่แล้วตัวเราก็สูญไปเลยก็ยึดในอะไรก็ยึดในศพเพราะฉะนั้นต้องฝึกตั้งแต่ต้นว่าร่างกายนี้เราไม่ได้ยึดเพื่อเขาเราเพียงแต่ว่าถือว่าเป็นเครื่องมือเพื่อจะยึดในการปฏิบัติหมายความว่าเราใช้ร่างกายเวลาจะรักษาศีลก็ต้องรักษากายวาจาใจของเรารักษาเจตนาเราต้องดูแลร่างกายให้ดีอย่าให้มันทำอะไรผิดศีลภาวนาก็เช่นเดียวกันต้องใช้ร่างกายของเราอย่างเช่นเราใช้ลมหายใจเป็นเป้าหมายของความสนใจของเราเราจะพิจารณาการ32เพื่อจะได้สมาธิเพื่อจะได้ปัญญาลมหายใจก็ใช้เพื่อได้ปัญญาเหมือนกันบางคนก็เข้าใจว่าเป็นแค่สมถะถ้าจะเอาวิปัสสนาต้องเอาปัญญาต้องทิ้งลมไปพิจารณาอย่างอื่นพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแบบนั้นก็ท่านสอนไว้ถ้าเราพิจารณาให้ดีเวลาดูลมหายใจเราจะได้เห็นสังขารของจิตที่ท่านเรียกว่าวาจีสังขารจิตสังขารจะเด่นชัดเช่นเราหายใจยังไงจึงจะได้สัมผัสกับจิตสังขารซึ่งเป็นสัญญากับเวทนาเวทนาก็อยู่ประจำอยู่ในร่างกายของเรารู้จักหายใจให้มันเป็นเวทนาที่เป็นสุขแต่ที่จะให้ใจของเราอยู่กับลมไม่หนีไปไหนก็ต้องมีสัญญาผูกไว้ทีนี้สัญญานี่อาจจะเป็นภาพก็ได้หรือเป็นเพียงแต่คำพูดว่าลมเราวาดภาพว่าเวลาลมเข้าลมออกมันเข้ายังไงออกยังไงแล้วก็จะมีความรู้สึกยังไงบ้างที่จะรู้ว่าลมกำลังเข้าอยู่หรือลมกำลังออกอยู่และสัญญานี้เป็นสัญญาที่เราใช้ประจำมันดีไหมมันช่วยให้ใจของเราลงไหมช่วยให้มีความสุขซาบซ่านทั่วตัวมีไหมถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเราก็เปลี่ยนได้เราทำพ่อลีว่าลมเดินในเส้นเลือดลมเดินในเส้นประสาทเวลาลมเข้ามันจะเข้าที่ไหนก็ได้เวลาออกก็ออกที่ไหนก็ได้เราจะให้มันเข้าทุกขุมขนออกทุกขุมขนก็ยิ่งดีที่จะให้เป็นไปอย่างนั้นจะใช่อะไรก็ใช้สัญญานี่แหละอย่างพวกพระทิเบตเคยว่าพวกเราที่มากำหนดลมหายใจเป็นอารมณ์ก็ว่าเมื่อตายกำลังจะตายอยู่ลมก็จะหยุดไปหายไปในขณะนั้นกรรมฐานของเราก็จะทิ้งเราก็ว่าอย่างนั้นแต่ที่จริงถ้าหากว่าเรารู้เฉพาะเรื่องลมก็ที่ท่านว่าจะถูกได้แต่ว่าเราดูลมแล้วก็ต้องดูจิตของเราที่กำลังดูลมด้วยการประกอบอานาปานสติของเราจึงจะสมบูรณ์ที่นี่เราจะได้เห็นเด่นชัดว่าวาจีสังขารกับวิตกวิจาร
บ่อที่เรามาพิจารณาลมก็อยู่ตรงนี้จิตสังขารก็อยู่ตรงนี้เราจะได้ทราบถึงการเกิดการดับของสังขารเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะที่กำลังจะทิ้งร่างกายของเราจิตของเรามันจะพูดกับตัวเองว่าควรจะทำยังไงสิ่งไหนที่ควรจะสนใจสิ่งไหนที่ไม่ควรจะสนใจถ้าเราฝึกดีแล้วในวจีสังขารก็จะช่วยเราได้จิตสังขารก็ช่วยเราได้จึงเรียกว่าเราฝึกลมแล้วฝึกวจีทั้งสังขารทั้ง3อย่างก็กายสังขารก็ลมวจีสังขารก็วิตกวิจารจิตสังขารเวทนากับสัญญาเราฝึกให้ดีแล้วถึงแม้ว่าถึงเวลาที่กายสังขารก็จะดับแต่สังขารอีก2อย่างก็ช่วยเราได้ที่เราทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อความสุขของเราที่จะได้เป็นความสุขที่มั่นคงไม่หลงไปตามอารมณ์ไม่หลงไปตามสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบเราเอาหลักเหตุผลมาใช้เอาวิชาที่เราฝึกมาใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ใช้ร่างกายของเราถ้าทำในทางที่ถูกแล้วก็เพื่อความสุขที่เหนือจากร่างกายไปได้เพราะฉะนั้นเราจะถือว่าร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราต้องดูแลให้ดีให้เอาตัวรอดถ้าคิดแค่นั้นเราอาจจะทำกรรมที่ไม่ดีหลายอย่างก็ได้อย่างบางครั้งชีวิตของเรามันอยู่ในเขตอันตรายต้องต่อสู้กับคนนั้นต่อสู้กับคนนี้ก็จะว่าไปฆ่าเขาก็ดีแล้วเราจะได้พ้นจากอันตรายมันคิดแบบนั้นไอ้คนที่คิดสั้นถ้าเราคิดยาวออกไปเราจะเห็นว่าถึงแม้ว่าร่างกายจะอยู่หรือไม่อยู่ในระหว่างนี้สักวันหนึ่งมันต้องจากกันไปเวลาจากกันไปก็อยากจะจากให้ดีไม่ใช่จากด้วยความหนักที่เกิดจากกรรมเพราะฉะนั้นการอยู่รอดของร่างกายก็ถือว่าพอถ้าหากว่าเป็นไปตามศีลได้เราก็ดูแลเข้าไปต่อไปเพื่อจะใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมถ้าหากว่าการอยู่รอดของร่างกายก็ต้องขึ้นอยู่กับทำอะไรผิดศีลอย่าทำเลยต้องเห็นว่าศีลของเราเป็นสมบัติล้ำค่าเท่าพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ การเสียของคนเราก็มี5อย่างเสียทรัพย์เสียสุขภาพเสียญาติซึ่งท่านบอกว่า3อย่างนี้ไม่สำคัญเพราะไหนก็ต้องเสียอยู่แล้วเวลาจากกันไปแต่ถ้าว่าเราเสียศีลเราเสียความเห็นชอบของเรานั่นหนักก็จะทำให้เราทำในสิ่งที่ไม่ควรทำซึ่งจะส่งผลไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ก็ชาติต่อไปหรือชาติต่อไปอีกหลายชาติก็ได้เพราะฉะนั้นเห็นว่าการเสียของร่างกายที่เสียสุขภาพเสียทรัพย์ของเราเสียญาติของเราถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเราอยู่เพื่อจะรักษาศีลของเรารักษาความเห็นชอบกับปัญญาของเราเพราะสิ่งเหล่านี้จะพาเราไปหาความสุขที่เหลือจากชาตินี้ไปความสุขที่ไม่ต้องอาศัยร่างกายก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาก็ถามตัวเองว่าอยู่เพื่ออะไรก็ต้องตอบว่าอยู่เพื่อความสุขที่แท้จริงในทางปฏิบัติเพื่อความสุขนั้นพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วพระท่านค้นพบแล้วเป็นทางที่คงเส้นคงวาเป็นทางที่ใช้ได้ทุกเวลาท่านจึงเรียกว่าอากาลิโกเสียชีวิตก็เสียได้
เสียร่างกายก็เสียได้จะเสียความดีของเราอย่าให้มันเสียเลยเพราะสิ่งนี้อยู่ในอำนาจของเราอย่างการเสียหายในทางทรัพย์ทางสุขภาพทางญาติของเราไม่ได้อยู่ในบังคับบัญชาของเรามันก็บางสิ่งบางอย่างเราก็แก้ได้แต่บางสิ่งบางอย่างมันแก้ไม่ได้จำเป็นต้องเสียเขาแต่การเสียศีลของเราเสียความเห็นถูกต้องของเรานั่นอยู่ในบังคับบัญชาของเราเพราะฉะนั้นอย่าให้มันเสียเลยเพราะเป็นสิ่งที่ป้องกันได้แต่เป็นสิ่งที่จะอำนวยความสุขของเราให้เป็นความสุขที่เหนือธรรมดาก็ถ้าว่าเราเฉพาะความสุขธรรมดาเราต่อสู้แล้วมันก็หายแล้วความสุขนั้นก็จะได้สักระยะหนึ่งแล้วหายไปต้องต่อสู้ต่อไปแต่ถ้าหากว่าเราเอาเพื่ออมตะธรรมก็ทำที่ไม่ตายเมื่อได้แล้วไม่ต้องรักษาไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปทำอะไรมึงอยู่จึงเรียกว่าเป็นความสุขที่น่าเอาน่าถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางของเราด้วยความจริงใจ